jungle est mon pays. J'ai eu et tant d'enfants, une louve comme maman. C'est moi Mowgli, dans les arbres j'ai grandi. Entrez dans mon histoire, ouvrez le livre de ma vie. Je vais vous présenter tous mes amis. Du haut de ma montagne, c'est moi qui suis le roi. Et mes loups surveillent, car le serpent. Et puis voici Balou, l'ours gris au gros bidou. Et voici Shere Khan, le tigre aux longues dents. C'est moi Mowgli, je vais vous conter ma vie. Venez rire avec moi et avoir peur quelquefois. Tout commence aujourd'hui, vous les grands et les petits. Entrez dans l'aventure avec Mowgli. Entrez dans l'aventure avec Mowgli. Mais qu'est-ce qui m'arrive? Qu'à peine si j'arrive à retrouver les endroits où j'ai caché mon miel l'an dernier. J'étais pourtant sûr d'en avoir gardé d'autres en réserve. L'ennui, c'est que je me souviens pas où. Enfin, je vais me contenter de ça. Ah, c'est vraiment une bien triste période qu'on traverse en ce moment. Quelle sécheresse! S'il pleut pas bientôt, on court à la catastrophe. Ah. Oh, qu'est-ce que c'est mauvais. Et c'est pas en mangeant des chenilles que je vais calmer ma faim. Hein? Oh, alors ce sont eux qui mangent les écorces des arbres. Il faut vraiment qu'ils aient faim. Et ils ne sont pas les seuls. Ça va, Car? Moi, il fait tellement chaud que c'est à peine si je tiens encore debout. À qui dis-tu, Mowgli? Oh, si seulement il pouvait pleuvoir.
Oh, tu sais, il pleuvra bien un jour. T'en as de bonnes, toi. Et si je suis plus là pour voir la première pluie, hein? Qu'est-ce que tu dis? Ah oui, c'est vrai, tu n'es pas comme Balou. Ton corps n'a pas de réserve de graisse comme le sien. Mais t'en fais pas, quand les fleurs s'épanouissent, cela veut dire qu'il va pleuvoir. Mais de quelle fleur tu parles? Enfin voyons, des fleurs préférées de Balou. Et il t'en a jamais parlé? Balou, non? Ah bah alors n'y pense plus, Mowgli. Regarde plutôt devant toi. Alors, t'as vu? Moi, ça fait des journées entières que je contemple cet endroit. C'est drôle, tout ce qu'on y voit. Oui. Ah oui, je comprends, les traces de pas. Oui, je suppose qu'elle date du temps où il y avait encore un peu d'eau ici. Tu vois, celle-là là-bas, je parie que c'est celle de Balou. Oh, il y a aussi les tiennes. Ainsi que les empreintes de Bagheera, sans parler de celles de tes frères loups. Hein? Ah oui, tu as raison, je les reconnais bien. Celle-là, c'est mes frères loups. Ah, celle-là, c'est ma sœur. Il y en a vraiment de toutes les sortes. Oh, mais là, ce sont celles de Shere Khan. Ça veut dire qu'il est venu jusqu'ici. Je parie que c'est encore pour essayer de m'attraper. Dis, Mowgli, tu n'as pas remarqué un détail curieux? Non, lequel? Vérifie, tu veux bien, mais je crois qu'il n'y a aucune empreinte de singe ou d'oiseau. Oh, mais oui, c'est vrai. À part une grosse ici, mais celle-là, c'est celle de Chil, l'aigle, enfin, je crois. Eh, tu as raison. Mais tu sais ce que ça veut dire? Ça veut dire que tous les petits oiseaux et les singes ont fui la jungle. Mais c'est vrai, il y a longtemps que j'en ai pas vu. Eh, ils ont dû comprendre que s'ils restaient ici, ils courraient droit à leur perte. Alors, ils sont tous partis chercher ailleurs des cieux plus cléments, très loin d'ici. Ah oui, et si ça voulait dire qu'il ne va plus jamais pleuvoir ici? Non, j'espère que non. Hello, Sil. Comment est-ce que tu vas? Pas trop mal, s'il paraît. C'est vrai que tu es le seul en ce moment qui doit manger à sa faim. Détrompe-toi, car je ne trouve presque jamais de carcasse. Les hommes s'en récalent avant moi. Ils souffrent autant que nous de la faim. Leurs récoltes sont inexistantes à cause de la sécheresse. Leur seule chance de survivre, c'est de nous manger, nous, les animaux de la jungle. Et moi qui croyais que le peuple loup était un peuple fier. Mais vous êtes prêts à vous battre pour une misérable souris. Restez ici. Je vais faire preuve de générosité. Vous allez pouvoir vous régaler des restes d'un buffle. D'un buffle? En effet, mais pour ça, il va falloir que vous quittiez votre clan et acceptez de travailler pour moi. Et croyez-moi, vous mangerez à votre faim, y compris des hommes s'il le faut. Des hommes? Enfin, Shere Khan, tu ne vas tout de même pas attaquer un de leurs villages, n'est-ce pas? Et ce buffle dont tu parlais, ce ne serait pas un animal domestique? Tu sais pourtant que c'est contraire à la loi de la jungle. Parlons-en de cette loi. Vous préférez sans doute qu'on meure tous à cause d'elle. Oui, eh bien, vous feriez bien mieux d'accepter de venir avec moi. Par là-bas, il y a plus de viande que vous n'en avez jamais rêvé. Il n'en est pas question. T'as qu'à y aller tout seul si ça t'amuse. Bande d'idiots. Ils vont tous mourir à la fin, quand je pense qu'avec moi, ils auraient eu le ventre plein. Ah. Donc, si j'ai bien compris, si la sécheresse continue comme ça, les hommes vont s'en prendre à nous?
C'est très possible. Je me souviens qu'une fois, Bagheera m'a raconté une histoire semblable. Les hommes sont capables de manger tout ce qui passe à leur portée. Et si la faim les tenaille vraiment, alors le pire peut arriver. Ils vont venir ici et bientôt cette jungle ne sera plus qu'un désert sans vie et sans âme. Tu sais, Kaa, j'ai bien peur que ça s'annonce mal pour nous. Mowgli devrait peut-être retourner chez les hommes. Oh, ne vous en faites pas, les amis. Les hommes ne sont quand même pas tous si méchants. D'ailleurs, il existe sûrement un moyen de faire pleuvoir. Oh non, je ne crois pas. Et tu sais, Mowgli, la seule façon de survivre dans des moments pareils, c'est de rester tranquille et d'économiser ses forces. Eh bien, moi, je préfère te laisser seul avec ce donneur de leçons. Ne fais pas attention à ce qu'il dit, c'est un idiot. Crois-moi, quand la sécheresse survient, il n'y a qu'une façon de s'en sortir, marcher lentement, chasser lentement, sans puiser dans ses réserves et se contenter de ce qu'on trouve. Et n'oublie pas non plus, quoi qu'il arrive, que tu ne dois surtout jamais perdre la tête. Parce que celui qui perd la tête n'est plus bon à rien. Il va commettre des erreurs dont les plus forts profiteront. Est-ce que tu as bien compris, Mowgli? Tu as raison. Et tu sais, la faim fait faire parfois des choses terribles. Ah, bah tu étais là, petit cachotier. Tiens, regarde, je voulais te donner un peu de bon miel. Ah bon? Parce que c'est du miel, ça? Ah, bien sûr. Même que je l'avais caché dans une de mes réserves secrètes l'année dernière. À moins que ce soit l'année d'avant, peut-être. Oui, enfin, peu importe. L'essentiel, c'est qu'il soit là. On dirait bien Artie l'éléphant. Eh? Eh oui, et je me demande bien pourquoi il pousse des barrissements comme ça. Quand Archie se donne la peine de sortir de sa retraite, c'est que l'heure est décidément très grave. Dis, c'est pas pour tous nous appeler à la trêve? Enfin, c'est-à-dire... Plus tard, Kaa, Mowgli n'a qu'à me suivre jusqu'au fleuve et il comprendra. Vous avez vu des proies? Ils en sortent partout. Oh, c'est pas vrai, j'ai l'impression de rêver. On va enfin pouvoir manger à notre faim. Aïe! Non, arrête, Mowgli, laisse-les tranquilles. Tu n'as pas le droit. Mais je... Enfin... Oh, mais je...
Mais pourquoi je n'ai pas le droit de chasser toutes ces proies? T'as vu ça, Di? Oh, mais regarde ce qu'ils sont grands! Écoutez-moi tous, animaux de la jungle. Comme vous le voyez, le signe que nous attendions tous est arrivé. Réjouissez-vous car l'eau entoure à nouveau le grand rocher et c'est un bon présage. Ce rocher est le rocher de la paix. Quand l'eau commence à l'entourer, chacun doit observer la trêve, et ce jusqu'à ce qu'il soit submergé. En attendant cet instant, personne ne doit chasser, car telle est la loi de la jungle. Il y a bien longtemps, alors que je n'étais qu'un éléphanteau, une sécheresse aussi terrible s'était abattue sur la jungle. Et mon père, fort de sa sagesse, avait lui aussi rassemblé tous les animaux et décrété la trêve. C'est grâce à cela que nos parents ont pu survivre et que nous sommes là aujourd'hui. Mais souvenez-vous, la trêve n'est valable que près de la rivière. Et pourquoi est-ce que la trêve est seulement valable près de la rivière? Silence, petit homme. Tous ceux qui oseront briser cette règle seront impitoyablement punis, et cela sans discussion. Qui serait assez fou pour faire ça? Il plaisante pas. La trêve de l'eau! La trêve de l'eau est proclamée! Artie a décrété la trêve de l'eau! Écoutez tous, amis de la jungle! La trêve de l'eau est proclamée, nul ne doit chasser près de la rivière! C'est la trêve de l'eau, ainsi on a décidé, Artie l'éléphant! Ah, mais pour qui se prennent-ils? Personne dans la jungle ne m'a jamais donné d'ordre. C'est la trêve de l'eau, c'est la trêve de l'eau! Réfléchis, Mowgli. Ici, c'est le seul endroit dans toute la jungle où il y a de l'eau. Alors, sans la trêve, qu'est-ce qui se passerait? Mais enfin, fais un effort. Sers-toi de ta cervelle.
simple, tous les animaux vont venir se désaltérer ici. Ah, mais j'ai compris. S'il n'y avait pas la trêve et qu'on pouvait chasser, tous les animaux les plus faibles, par exemple ceux qui ne mangent que des broussailles, ils seraient impitoyablement chassés et il ne resterait bientôt plus un seul buffle. Exactement, parce que les loups, les tigres, les auraient tous dévorés. Et maintenant, réfléchis, qu'est-ce qu'ils deviendraient sans proie à se mettre sous les crocs? Ils périraient eux aussi, et cette jungle ne serait plus qu'un désert. J'ai bien compris, Bagheera. C'est pour éviter ça qu'on fait la trêve. Shere Khan! Ah, tu devrais trembler, petit homme. J'ai bien peur que pour toi, il n'y ait pas de trêve. Que dis-tu, Shere Khan? Tu n'oserais pas briser la loi de la jungle. Je te rappelle qu'elle s'applique à tous, même à toi. Ah, tu m'ennuies avec tes lois. Regardez-vous plutôt, vous n'avez plus que la peau sur les os, vous allez tous périr. Moi, je ne connais qu'une loi, celle du plus fort. Et c'est pour cette seule et unique raison que je viens de dévorer un humain. Oh, Shere Khan, c'est pas vrai. Il a dévoré un humain. Reste ici, Shere Khan! Tu vas me payer ça! Tu as trahi la loi de la jungle! Je te remercie, Mowgli. Tu viens de me donner une excuse pour te dévorer tout cru. Oh! C'est moi Mowgli et la jungle est mon pays. J'ai eu 8 ans d'enfant, une louve comme maman. C'est moi Mowgli, dans les arbres j'ai grandi. Entrez dans mon histoire, ouvrez le livre de ma vie. Je vais vous présenter tous mes amis. Du haut de ma montagne, c'est moi qui suis le roi. Et mes loups surveillent le serpent. Et puis voici Balou, l'ours gris au gros bidou. Et voici Shere Khan, le tigre aux longues dents. C'est moi Mowgli, je vais vous conter ma vie. Venez rire avec moi et avoir peur quelquefois. Tout commence aujourd'hui, vous les grands et les petits. Entrez dans l'aventure avec Mowgli.